Kei ngā tai e whā o te motu papaki kau mai anō rā ki te ākau o Te Karere. Kua taka mai ki runga i a Te Karere te pouri nui i te rā nei i te hinganga o tētahi pou nui o te ao papāho Māori. Neke atu i te 30 tau a Moari Stafford e whakapau kaha ana ki te ao papāho Māori. Tīmata mai ia hei kairipoata, kaihanga hōtaka, kātahi ka neke atu ki te waka huia. Ka hoki whakamuri a Te Karere ki āna mahi i te ao papaho Māori hei tuku mihi ki tāna mahi nui tōna umanga mutunga kore nei mō te reo Māori. Kāti nau mai tēnā koutou katoa. He taonga i tohea e ngā tūpuna kia whakamanahia te reo Māori. Otiā tātou ngā waihotanga ake o rātou ko wehe atu ki tua paerau, tihē i mauri ora. Ko mahi au e au ngā mahi. Ko mahi e au, kua rawa ki katohia au ngā āhuatanga i kite au e tika ana mō tātou. Nō reira, me kī, ko mimiti pea te puna. Kei te pū o te tōtara ko te reo tawhito na te hai whakaū, na te hai whakaū. Ahakoa ngā piki me ngā heke, me ngā taimahatanga, kei te wā ka kitea pea te pūaotanga o tēnei rōpū. Ehara au te tangata pupuru i te kupu. Ko te mea kite atu au, ki te hiahia au ko haere taku taku tono. He whakamā ana hoki ki te aha? Mehemea kāre koe e tono e kore koe e waimarie. Ko koe rā taku raukura, taku raukura, matauaro.